Es un tarado, que me parezco a Heredia por afeminado. ¿Cómo? Yo no puedo. Ay, Jimeni. Ay, Jimeni, grosero. Ay, qué asco. La niña que se chifladas aquí. Sí, ¿verdad? Bueno, aquí estamos y voy a ver los videos. Los voy a ver. Bueno, sí. Los que me parezcan más interesantes los voy a poner. Espero que nadie me vea y no diga que ¿estás haciendo? ¿Estás haciendo? ¿Estás haciendo? ¡Hola amigos fantásticos! Bienvenidos a Blogueras Fantásticas. Amigos, el día de hoy estoy muy feliz porque, ¿qué creen? Tengo en mi manita muchos Orbis porque los vamos a inflar, ¿cómo se dice? Los vamos a llenar de agüita. No sé, el punto es que voy a... Voy a quitar aquí. El show de patata. Le voy a mandar un saludo al show de patata. Un saludo al show de patata. Estoy viendo su show de patata. Show de patata. Ella me dice que asco. Hey. Bleh. Da mi corazón arena cinética. El show de patata. El show de patata. El show de patata. El show de patata. Bueno, ahora voy a poner el rostro de Juan de Dios Pantoja. Bueno, aquí voy a poner el Surroast Yourself. Aquí viene que es hace 9 horas, yo no lo he visto. Bueno, ya le di like. Voy a dar like. Nadie a mí me diga qué tengo que hacer. Que nadie se imagina por lo
lo que pasé. Nadie a mí me diga qué tengo que hacer. Nadie se imagina por lo que pasé. Oye, recuerdo cuando iba comenzando. No te miento, me le acerqué a varios. La mayoría me dijo que no podía, me subestimaron, de mí se burlaron. Pero hoy, que cumplí todas mis metas, solo queda burlarme en sus jetas. Yo no fui riquito como ustedes, cabrones, yo andaba descalzo. No quiero amigos nuevos, mucho menos falsos. Muchos allá afuera quieren ver mi fracaso. No lo intenté, mi compa, eso no tiene caso. Los haters me dicen que no sé cantar, que no tengo ni un talento que aportar, que ni yo sé lo que quiero aparentar. Ya no saben ni qué pinche chisme inventar. Que soy un tarado, Y parece una vieja por afeminado. No lo he por fama escuchado. no tengo a mi vieja a mi lado. Saludos a Kim, esos que dicen que nuestra relación nunca tuvo fin. Dicen que estoy flaco, que me falta el jingle. También por mi culpa se deshizo el team. Solo soy un interesado. Digo que estoy soltero cuando estoy casado. No me importa todo lo que hayan hablado. Total que los chismes estoy acostumbrado. Nadie a mí me diga qué tengo que hacer. Que nadie se imagina por lo que pasé. Nadie a mí me diga qué tengo que hacer. Nadie se imagina por lo que pasé. No hay rival pequeño, un día dijo mi viejo. No diga nada si no es un buen consejo. Ahora todos me están mirando de lejos. Yo estoy subiendo y ellos como pendejos. Gracias a los que me apoyaron, también a todos los que nunca confiaron. Gracias a Dios tengo el trabajo que amo y a todo el que me apoya le doy la mano. Adrian Music. Haters, esto es para ustedes. Regla de oro, no subestimes. ¿Qué es esto? Bueno, está padre, está padre, para mi gusto me gustó. Y pues voy a reaccionar a otro video. Voy a poner canciones. Bueno, Rush Yourself. Mira este. Ade Amara, tengo acné. Ade a mí me mame. Bienvenido al Roast Yourself de AM. Cuando dicen que soy inmaduro, que mi hermanita parece mayor, que los polinesios son mejores, que cosa tan ridícula cantando son peor. Cantando son peor. Dice a la divasa que a mí es gay. Ay, chama, no puedo creer. También dicen que a mí es nombre de mujer. Sacamos cuadernito pa' vender. Dicen que es un show de retardados. Que Amara es muy rara, con cara de rana. Que me tiño para ser igual que Leslie. Leslie, tus videos me dan caries, pues no son nada originales. Qué patético es AM, este show me sabe a M. Tus videos me dan caries, pues no son nada originales. Qué patético es AM, este show me sabe a M. Y es que no saben bailar, talentos supernaturales, falta pena ajena a mí me dan. Son estúpidos, nos ponen neuróticos. Y es que no saben bailar. Sí, soy una gorda. A ver. Sí, soy una gorda. Porque soy talla L de elefante. Porque cuando me suba a la balanza, dice contemporáneo. Sí, soy una gorda. Porque los hombres prefieren gorras sabrosas y flacas famosas. Porque las gordas somos poderosas y las flacas asquerosas. Porque la que no es gorda y puta no disfruta. Porque las gordas somos las mejores. Quiero crear conciencia
siendo graciosa. pelota. Nota de nueces y grítale a... Soy Daniel Alexis y me dicen bebecita porque digo tonterías como niña retrasada. Llegué enamorándolos buscando una cita y ahora me llueven las citas a cada semana. Antes de operarme me dicen que era fea, gorda, plana, con cachetes de marrana. Y ahora que estoy buena siguen diciendo lo mismo, pues haga lo que haga, nada les agrada. Bebés, me gustan los babyface de 18 años, soy celosa, posesiva, bipolar, pero yo soy la más segura del lugar. Oski fue mi primer novio en el programa, pero hoy lo niega porque ahora tiene otra dama. Brian solo me utilizó por la fama que quería y el compito me engañó. Soy la bebecita y soy interesada. Este es el de Luisa Fernanda Jiménez. Bailo, no canto, mis videos son malos. Mira, Luisa, no te estoy soportando. Perfecta chaparra, desubicada, vete a la miel. ¿Qué tienes, mi ex? Ninguno ha durado. Vete al carajo, no soporto tus estados. Y ese trasero, el ego en el cielo. Siempre que me hablen feo, le doy bloqueo. Es la de... Bloqueo. Tu cabello así. Trap Amara, video oficial, 15 años, Amara Kelly Paedi. Había puro trap en quiero escuchar eso. Tengo para ponerme a cantar historia de una niña que mujer se vuelve ya. Llenas tú de alegría mi corazón. Amar es la luz que trajo vida a esta canción. Mira como el tiempo pasito te vas creciendo. Me das vida a mi vida, dame de tu vitamina. Está llena de esperanza y de ilusión. Amara, eres única, como tú no hay dos. Como tú no hay dos, como tú no hay dos. Amar, hoy es por ti amar. Como tú no hay dos, como tú no hay dos. Vámonos de fiesta, estamos de celebración. Hoy veo cómo se crece mi bebé. Hoy pasa de ser niña a ser mujer. Dime Amara, si te sientes rara, pasando de ser la hermanita a ser la capitana. Eres la hermana más bacana. Eres la amiga más amada. Hoy bailaremos, nos volvemos dueños de la pista y de todo el internet. Amar, eres la historia que a millones va a inspirar. Bastó con tu sonrisa para volverte viral. Eres tan bonita, vive tu momento. Nunca te olvides de aquellos que llevas dentro. Nunca te olvides de aquellos que llevas dentro. Mira como el tiempo pasito te vas creciendo. Le das vida a mi vida, dame de tu vitamina.